Head raadiokuulajad, täna räägime vaimsest toimetulekust. Stuudios on Urmas Viilma ja peapiiskop Igor Gräzin ja mina olen Janek Mäi. Ja täna alustame täiesti päevakajalisel teemal. Ja loomulikult vaktsineerimine, kõik, mis puudutab koronat, on väga-väga aktuaalne. Ja mitte ainult Eestis, vaid kogu maailmas. Ja täna, kui ma siia sõitsin, siis nii Eesti raadios kui ka BBC's, mida ma kuulasin, oli esiuudis siis see, kuidas rikkad riigid on saanud vaktsineerimises väga-väga olulist eelist. Nad on väga suures edumaas. Ja BBC's lahati seda, et tegelikult maailmas on nüüd toimunud moraalne laostumine. Et ei ole enam sellist majanduslikku küsimust seal taga, vaid küsimus on moraalis. Ja Urmas, ma arvan, et ütle, kas siis on ikkagi nii, et kellel on raha, sellel on võim, õigus ja tervis. Ja tervis. No see, sa küsid, kas on nii, ütleme, et konstanteerida seda, siis see tõsi tõesti niimoodi ju on. Kas see on ikka nii, et see oli arvan, see piibli ajal ja... Ma arvan, et see on kogu aeg olnud nii. Kas ta peaks niimoodi olema või kas me peaksime liikuma kuidagi moraalsema või õiglasema ühiskonna suunas, siis jah, peaksime. See, kui see vaktsineerimine algas, siis ma arvan, see oli eelmise aasta lõpus, kui juba kuskilt ma lugesin samamoodi sarnast mõttekäiku, et nii-öelda arenenud riigid on siis nagu eelisseisundis. No selle sama põhjus on, mis sa tood, et neil lihtsalt on raha, nad olid selles koronavõidujooksus stardijoonel ja kõik siis need kahmamad neid vaktsiine. Ja või vaktsineerimisvõidu jooksus ja nad nüüd saavad kõik vaktsiine ja ütleme siis nii öelda, need arenevad riigid jäävad maha. Aga siin on ka selline, kuidas ma ütlen, transcendentne mõõde. Ehk siis, kui me vaatame üleüldse, milline on selline suhtumine elusse, tervisesse või ka surma. Et kui vaadata ka nüüd seda vaktsineerimise statistikat või korona statistikat või korona surmade statistikat, siis seoses Allianz palvenädala lõpu jumalateenistusega nüüd lõppenud nädala pühapäeval mul paluti jutlus pidada ja siis ma ka tõin selle statistika kõik umbes niimoodi päeva pealt välja, aga minu küsimus oli, et aga kui palju on iga päev suremas neid inimesi, kes tegelikult ei ole liikunud selles suunas, et neil oleks igavene elu. Ehk siis üks asi on see, et sul on tervis, sul on heaolu, sul on kõrge elatustase, aga sa oled usulises mõttes endiselt kadunud või mitte päästetud. Meie ülesanne kirikus on ju tegeleda ka inimeste hingede päästmisega, juhtida neid Jumala juurde, et inimesed hoolimata sellest, millal või kuidas saabub elu lõpp, oleksid siis päästetud ja päriksid igaves elu. Nii et ja sellega seoses, vaata, usk ei ole viirus. See ei ole niimoodi, et me oleme koos ja ta kohe nakkab. Kuigi vahel ju seda öeldakse meile. Öeldakse, et ei tohi lapsi tuua kirikusse lasteaias, ei tohi rääkida kirikupühadest, mis siis, et Halloweenist võib. Koolilapsi, ma kuulen, kuidas Põhjamaade kirikujuhtide kohtumistel räägivad nii-öelda riigikiriku taustaga kirikute juhid sellest, kuidas lapsi ei tohi tuua enam jõulude ajal kirikusse. Koolilapsi, et kooli jumalateenistusi enam ei tohi läbi viia, sest kardetakse, et usk on viirus. Ja me tegelikult oleme ju kõik usklik inimestena kogenud seda, et eriti ma arvan need, kes ei ole nagu vaimuliku staatuses, sest noh, vaimulikul ikka antaks andeks, et ta räägib usust. Aga kui nüüd on lihtsalt üks sinusugune lipsuga vend või,
või Igori sugune, kelle puhul kohe ei ole näha, et ta on vaimulik ja äkki ta hakkab rääkima Jeesusest, siis inimesed tõmbavad eemale. Siis tekib küll paljudel selline nagu refleks, et mask ette ja desovahend kasutusele, sest äkki usk nakkab vastupidi. Et meie sõnum nakkaks, me peame tegema tööd. Ja selles vaktsineerimise kontekstis ma läksin nüüd küll väga kaugel ära sinu küsimusest, mis puudutab nüüd ebavõrdsust maailmas, aga mul on tunne, et selles mõttes, kui me vaatame täna, kus ristiusk on tõusutrendis, siis Aafrika, Aasia on need kohad, kus ma ütlen, et need inimesed on võib-olla usulises mõttes palju paremini päästetud ja kaitstud, sest neil on igas elu lootus kui vana lääs või vana maailm. Igori, kas ma laiendaksin seda küsimust natukene sinna, et see põhikurtja oli WHO, palju kriitikat saanud maailma tervise organisatsioon. Ja WHO esindaja siis kirjeldas elavalt, kuidas riigid ikkagi neid piisavalt ei aksepteeri, et nad ei aita seda vaktsineerimist võrdselt ja ühtlaselt ja õiglaselt teha. Kas on üldse võimalik mitte ainult inimesi, vaid riike, see oma poliitiku karjääri tagasi vaatad, millekski sundida? Või nad tegelikult teevad igal juhul seda, mida tahavad, isegi kui nad on lubanud midagi muud? No, eks WHO-d on ju kritiseeritud ka ühte teistpidi, et küll pole sellega hakkama saadud teise asjaga, aga ma arvan, et laias laastus siiski WHO oma funksiooni täidab. Sest no, mis siis veel? Milline organisatsioon siis veel, kui mitte WHO peaks tegelema sellega, kuidas vaktsiinid jaotuvad, millised on abistamisvõimalused ja nii edasi. Nii et WHO-ga enam-vähem, minu arvates tundub, et on asjad enam-vähem korras. Kus ta nüüd korras ikka tõeliselt ei ole, on kui me tuleme tagasi see vaimse mõõtme juurde, millest praegu siin Urmas rääkis ja mis tundub olevat oluline nimelt. Kogu see vaktsiin on teinud avalikuks asja, mida me intuitiivselt teadsime, nimelt selle, et Euroopa on oma olemuselt äärmiselt silmakirjalik. Tähendab väga palju igasugust juttu ühest või teisest, uuest demokraatiast, erinevate riikidega koostööst ja nii edasi. Kõik see Euroopa Liidu jutt, aga siia samma kõrvale, me teeme vahet rikaste ja vaeste vahe, ehk teiste sõnadega. Euroopa Liit ei ole selline võrdsustav ja ühtlustav ja üldiselt demokraatlik institutsioon, nagu ta väidab ennast olevat. Ja kahju on muidugi sellest või isegi tegelikult mis kahju. Lihtsalt hirmus on see, kui me näeme, et Euroopa Liit tegelikult ajab ikkagi mingit üksikute riikide asja. Kui me räägime praegu vaktsineerimisest, eks ole, siis on jutt eeskest Saksamaast, Prantsusmaast ja kuhu vaktsiinid võivad mitte jõuda, on või õieti jõuavad hiljem, on seda näiteks Ungari, Poola, kelle peale Euroopa Liit on kogu aeg olnud pahane, sest sellega, et nad ei ole nõus aksepteerima mingisuguseid Euroopa Liidu programme, ehk teiste sõnadega. Kuulake minu juttu, ütleb Euroopa Liit, aga ärge vaadake, mida ma reaalselt teen. Ja minu arvates see avastus on praegu väga tähelepanuväärne, sellepärast küll on olnud kõiks meilgi ja iga kui mujal räägitud oli, võtta Euroopa Liit see teine kolm, issand kui hea ta on. Noh, ja nüüd siis me oleme kriitilises olukorras ja see sama Euroopa Liit ütleb, te ei olete vaes, et teie ei saa või te saate sellele teises järgus, aga meie rikkad, meie võtame selle eespoolt ära ja kõigepealt puudutab see kahtamata Saksamaad ja Prantsusmaad, kus see Euroopa kiitmine ja jutt on, käib ikka väga kõrge kaarega ja kes praegu ikkagi tegelikult võtavad vaktsiinivoogudest kõige suuremad, pööravad enda poole. Aga muidugi, ma ei ole nüüd kontrollinud seda. Minul on olnud muidugi aru saam, et Euroopa Liidus on mingisugune proportsionaalne jagamine siiski toimunud, et ei tehta vahet nüüd Poolal ja Ungaril lähtuvalt siis sellest, et nad on sellised sõnakuulmatud lapsed. Aga ma muidugi ei ole kindel, aga see on küll ju tõsi, kui see korona algas, siis ju ei toiminud Euroopa Liit liiduna, vaid absoluutselt kõik riigid hakkasid ise ennast päästma. Ma ju mäletan, või me kõik mäletame seda, kuidas Eesti
Eesti kaugsõidu autojuhid jäid Poola piirile kinni ja ei olnud võimalik neil liikuda isegi läbi sealt, et koju jõuda. Ja samamoodi on ju praegu. Riigid ikkagi teevad personaalseid otsuseid. Ei ole mingisugust kollektiivset Euroopa koroona võitlemise strateegiat, mis kuskil Brüsselis ära otsustatakse. Et praegu on ikkagi see rahvusriikide tähtsus kuidagi taas esile tõusnud. Ja minu mõttes on see positiivne olnud selles korona tingimustes, et riigid on pidanud ise enda eest seisma ja oma rahva tervise eest seisma ja sealt tulevadki need erinevad otsused. Aga muidugi seda ma ei oska öelda, kas vaktsiini jagamisel või vaktsiini ostmise õiguse jagamisel on lähtutud mingisugustest muudest printsiipidest kui siis selline pariteetsus või võrdsus. Aga me nagu ikkagi ühiskonnana teatavalt võrdsust otsime. Et meile ei meeldi, et keegi teenib rohkem ja võibolla meile ei kas meeldi muga see, kui keegi teenib vähem, saab halvemini hakkama. Rikkuse kadestamist on loomulikult rohkem, aga kus see tasakaalu punkt siis on, et kui me läheme piibli aegadesse tagasi, siis uues testamendis me võime näha mitmeid kohti, kus rikka elu on oluliselt raskem vähemalt selles ilmas kui vaesem. Ja selle tasakaalu punkti otsimine, alustasime siin sellest, et kas maailma riigid või erinevad piirkonnad on võrdses olukorras seoses vaktsineerimisega. Aga me võime tulla ikkagi nagu oma koduõuele ja vaadata siin, et kes määrab ja otsustab, on need otsustajad muidugi olemas valitsuse tasemel, ka siin nüüd prioriteetsuse järjekorra, et sellest ei ole väga räägitud ja tõenäoliselt ei ole ka räägitud sellepärast, et keegi ei ole veel tajunud sellist räiget ebaõiglust, et kes on esimeses järjekorras vaktsineeritute hulgas, kes on teises järjekorras, kes on kolmandas järjekorras ja siin vahepeal ju lasti välja mingisugune kalkulaator, et millal sa saad vaktsineeritud. Mina ka tegin nalja pärast selle koos abikaasega ära. Ma sain teada, et 3 aasta pärast tõuab minuni see vaktsineerimise järjekord. Järelikult sa oled terve mees. Just. Ja siis ma tegelikult sain ju selle sõnumi, et see kalkulaator ei tööta. Et tõenäoliselt ei ole ta kuigi reaalne. Ja siis tuli juba uudis kuskil, et ühes linnas Rakveres haigla nõukogu liikmed, kes osutusid samal ajal olevat poliitikuteks või vastupidi, on juba äkki kiiruga vaktsineeritud ja sellel anti ka selline just nagu moraalne hinnang, et meedias, et ei, et niimoodi nagu taga ukse kaudu ei tohiks vaktsineerimisele tulla ja seal tuli nüüd jälle välja see sama, et kas inimesed kasutasid oma võimu või oma raha ära selleks, et saada esmajärjekorras vaktsineeritud. Aga teisel pool on uudised. Alles tuli uudis, et kuskil Norras on selgunud, et vaktsineerimise mõju on olnud ka negatiivses suunas või kiirendanud teatud haiguste põdejaid või eakaid teise ilma minemisel. Ja see nüüd on ka see hirmu pool nüüd, et terve rida on inimesi, kes ütlevad, aga ma ei tahagi, isegi kui ma oleksin esimeses järjekorras, ma ei tahakski praegu saada vaktsineeritud, sest me veel ei tea, mis on need tulemused ja kus see tasakaalupunkt on, kui sa küsid. Ma ei oska öelda, et kui arutati ka minunigi jõudis see arutelu, et kes võiks olla Eestis esimene, kes peaks olema vaktsineeritud. Lõpuks vaktsineeriti keegi Ida-Viruma medtöötaja, mis minu mõttes oli päris hea lahendus. Aga selle üle siiski mingis ringkondades arutati, sest erinevates maailmad riikides on käitutud erinevalt. Presidendid ja... Just. Mina küll ütlesin spontaanselt, et minu mõelest meie kõigi rahvuslik ja kultuuriline rikkus on Arvo Pärt, et vaktsineerime Arvo Pärdi ära koos abikaasaga kõige esimeses järjekorras. Ja ma ei usu, et see oleks, et kellelgi tekiks kahtlust, et Arvo Pärt ise tahaks olla esimene ja tema on nüüd see, kes siis võitleb selle nimel ja taga uste kaudu tahaks vaktsineeritud saada. Teades nii palju, kui ma olen ka temaga kokku puutunud, kui alandlik ja tagasöödlik ja, ja, ja,
ta on siis noh, tema oleks olnud minu meelest päris hea sümbol isik, arvestades ka tema sellist väärtust igas mõttes. Samas tuleb öelda, et see Norra näide oli muidugi päris hirmutav ja millele sa viitasid, lühikese ajaga suri 23 üle 80 aastast vaktsineeritust ära ja noh, seal oli tehti üsna selge järeldus, et see on nagu selle vaktsiiniga konkreetselt seotud. Noh, inimesi on erakordselt palju ja Eestis sureb ka iga päev 40 inimest vähemalt. Nii et neid seoseid alati on nii lihtne leida, aga liigume siit edasi. Järgmise sellise nagu võtme küsimuse juurde, mis otseselt kirikud puudutab ja ma ei saa mööda minna sellest, et miks kirik on saanud siis eri õigused sellel koroona aja võrreldes mõnede teiste asutustega, miks peab saama inimene palvetada kiriku hoones, kui ülejäänud võivad seda teha oma igapäevast tööd siis kodus või ongi selleks sunnitud? No siin on küsimus selles, et mis on kiriku funksioon ja kõige olulisem asja, et surmas praegu ära tegelikult on nii, et inimesel on kahesugust pääste. Üks on tema lihalik pääste, mida annab vaktsiin. Ja teine on tema hingeline pääste, mille saab anda ainult kirik. Ja selles mõttes kirik ongi eri staatuses, et on olemas üks pääste viis või pääste valdkond, mida saab anda kirik ja ainult kirik ja mitte keegi teine. Ehk teiste sõnadega, noh, kirik peab olema inimeste mingil määral kätte saada kogu aeg. Teine asi on see, et kirik peab olema, noh, ütleme, need uksed peavad olema avatud ja põhimõtteliselt ka enam-vähem kogu aeg, sellepärast, et selleks, et inimene saaks palvetada ja palvetada, ütleme, paremini kui võib-olla kodus, peaks ta füüsiliselt minema kirikusse, aga see tähendab seda, et kirik peaks olema ja paljudel juhtudel ka on lahti 24/7 või noh, vähemalt päev läbi, et igas külas või väikelinnas või inimene alati teab, et ma lähen sinna ja ma saan oma jutud Jumalaga seal räägitud. See nüüd on oluline moment. Ja kui nüüd minna puht tehniliste aspektide peale, siis sellest on ju tegelikult ka juttu, et kirikud on suured ja inimesi on, mis võib öelda õnneks, kuigi tegelikult ta ju õnn ei ole, on nii suhteliselt vähe, et ütleme see viroloogiliselt võtma hakata saada, see nakatumise oht kirikus on suhteliselt väike. Aga ma olen veel tähelepanud veel ühte detaili, et meil Eestis on mitmed kirikud ja kirikujuhid, kirikuõpetajad, kes on hakanud sagedamini esinema sotsiaalmeedias. No, tundub, et nad vastavad kellelegi, mida ma pole näinud kellele, aga nad vastavad, räägivad ühe või teise piibli juttu ära või kirjutavad mingisuguse sellise väiksemat sorti noh, sõnumi ja nii edasi. Ehk teiste sõnadega tähendab kiriku töötajad ise ja mitte ainult vaimulikud, vaid just nimelt ka töötegijad nii edasi, et nad on hakanud tulema sotsiaalmeediasse suhteliselt hiljuti, aga selle eest ka suhteliselt palju. Ehk teiste sõnadega inimesed, kes on ise aktiivsed kristlased, püüavad annetada ja anda oma hingest nendele inimestele, oma kaashingedele nii palju kui võimalik. Nii palju vast siis sellest, jah. Jah, Janek, siin on küsimuse peale, et miks on kirik nii eri staatuses või oli siis jõulutajal või enne jõule ka, siis võib-olla siin ongi see hea koht, kus siis noh, natukene klaarida seda olukorda, et tegelikult kirikud ei, kuidas ma siis ütlen, ei teinud nagu mingisuguseid erilisi eri jõupingutusi, et endale välja vaielda või võidelda sellist eri staatust. Et kogu selle korona perioodi ajal on olnud Eesti kirikute nõukogul, kuidas ma siis ütlen, otse kontakt ju Vabariigi valitsusega läbi senise ministri Riina Solmani ja nii kevadel kui ka nüüd sügisel, kui koronaviiruse levik taas intensiivistus, siis meil olid iga nädalased veebikohtumised ministriga kirikujuhtidel
ja meie väljendasime lihtsalt oma sellist seisukohti, põhjendasime neid asju samamoodi, nagu Igor siin praegu kenasti välja tõin. Ja samal ajal me olime ju valmis täpselt sellisteks otsusteks, mida valitsus teeb. Ja oleks siis valitsuse otsus olnud, et jõulud ajal tuleb kirikud hoida kinni ja suletud ja mitte lasta inimesi, siis me olime valmis ka ju selliseks otsuseks. Aga valitsus ei otsustanud kirikuid sulgeda ja siin me jõuame nüüd sellise kommunikatsiooni teema juurde. Tegelikult kust kohas siis selline väikene teema üles tõusis, et kirikuid kuidagi eristaatuses koheldakse. See tõstatus tegelikult kummalisest kommunikatsiooni sõnumist, mis tuli siis valitsusest. Nimelt ei otsustatud kirikute osas ühel valitsuse või selle korona komisjoni istungil mitte midagi. Ja nad panid ühte pressi sõnumisse sisse, et kirikute osas midagi ei otsustatud või et kirikuid ei suleta. Nad oleks võinud jätta ju selle üldse kirjutamata sinna. Ja kirikute osas ei tehtud mitte mingisugust otsust, tegelikult nagu jätkus see tänane olukord, ütleme tollane olukord, aga nad tahtsid selle eraldi ära rõhutada. Kirikute osas otsust sulgemiseks ei tulnud. Ja loomulikult siis tekis küsimus, et aha, samal ajal pandi spordisaalid kinni, restoranid, hotellid Ida-Virumaal, Tallinnas kinni ja Harjumaal, aga kirikud jäeti lahti. No siis tekis selline eristaatuse küsimus. Tegelikult see kirikute sulgemine ei olnud selles mõttes nagu laual, et kirikud peaks sulgema, aga pressisõnumisse läks see sisse ja muidugi siis just kui nagu joonitis alla, kirikud jäid lahti ja loomulikult siis meedia eri tähelepanu läks sinna, et miks siis kirikud jäid lahti. Aga muidugi selles diskussioonis nii minister Solman kui ka mina ühes oma arvamusloos kirjutasin, et me ei tohi ära unustada ka seda, et kirik või usklike inimeste õigus usuvabaduse põhimõttest, mis on universaalne inimõigus, ehk siis kehtib praktiliselt kõikides olukordades, on põhiseadusega kaitstud ja seal on ära toodud kolm põhjust, millal võib üleüldse siis usuvabadust piirata, seal hulgas kogunemisi ja oma usukuulutamist ja tunnistamist avalikult. Need on siis kõlblus, need on turvalisus ja kolmas on ka küll tervis. Aga sellisel juhul peaks olema ju selgelt tõendatud, et tervise risk Jumala teenistusel on tekkinud, et see annaks üldse aluse valitsusel kirikuid sellisel kujul sulgeda. Ja tulles nüüd selle juurde, et kuidas kevadel oli, siis kui me võtame need otsused, mis tookord tehti, siis kevadel tegelikult juriidiliselt lähenedes me olime lõpuks sellises olukorras, kus meile tundub, et kirikud ise panid ennast kinni. Ehk siis meil oli teadmine, et valitsus oma korraldusega sulgeb kirikud. Meil olid läbirääkimised siis kirikujuhtide ja valitsuse vahel. Me aitasime sõnastada siis seda teatud otsust kirikute sulgemiseks ja hiljem selgus, et see ei läinudki valitsuse korralduse sisse, vaid me ise sulgesime kirikud. Mis tähendab seda, et riik ennast kaitses kevadel ära selle sama usuvabaduse printsiibi seisukohalt, et neid ei saanud süüdistada kirikute sulgemises. Tõsi, pärast oli küll probleem, et kui ma palusin ka kellasid helistada, et me oleme valmis, siis oli küll arusaamine meil kõigil, et see sõltub nagu riigist meie lahti tegemine. Mina olen väga õnnelik, et kirikus vähemalt seni on kõlbluse ja turvalisusega kõik hästi. Ja tervis pandeemia ajal, see on muidugi selline keerukam küsimus. Aga sellest johtuvalt, millele te mõlemad viitasite, eriti sina Urmas, et mis juhtus kevadel ja mis juhtus nüüd sügisel kirikutes, on mul selline küsimus, et kas kirik organisatsioonina on ka mõelnud, et midagi erilist teha, sest reageerida sellele olukorrale, mis ühiskonnas on, sarnaselt võib-olla nagu ettevõtted teevad, et kohe, absoluutselt kohe, kui maskid muutusid
selliseks päevaküsimuseks hakkasid kõik ettevõtted tootma maske logodega erinevatega, pakuti igal pool. No ükskõik milline suur sotsiaalne muutus on, et kui on parasegu laulupidu, siis kohe toimub reageerimine. Ja millised olid need kiriku reageeringud kevadel, sügisel, noh, need võivad olla loomulikult ka sõnumid, ja kas te tegite midagi erilist ja millist hingehoidu inimesed tegelikult kõige rohkem vajas, et kuidas teile tundub? No kui nüüd tuua välja üks muutus, mis tõepoolest tõenäoliselt kõiki konfessioone puudutas, ka kõige sellisemaid alalhoidlikamaid ja traditsioonilisemaid, noh, pean silmas siin näiteks õigeusu kirikut, siis üks muutus sellises kohanemise protsessis oli tõenäoliselt see, et suhteliselt operatiivselt ja kiiresti püüti jõuda veebiülekanneteni. Ehk siis jumalateenistused, palvused kolisid interneti või siis loodi juurde täiendav võimalus siis nende ülekandmiseks internetis. Ja see oli, ma võiks siis öelda, et noh, selline kirikute tiigrihüpe küll. Ja teine asi mindi jälle teistpidi võib-olla juurde tagasi. Ehk siis kõik sellised nutiseadmed, millel on suur ekraan ja värvilised pildid ja filmid jooksevad, siis nendest nutiseadmetest eriti nutitelefonides sai uuesti telefonid. Ehk siis kogudustest hakati helistama inimestele, ehk siis tuli tagasi selline vahetum suhtlemine läbi telefoni olukorras, kus ei olnud võimalik enam oma koguduse liikmeid külastada näiteks või nendega kohtuda kirikus, kui nad pühapäeval tulevad. Need on võib-olla esimesed sellised asjad. Teine asi, tõenäoliselt selline jumalik juhtimine oli see, et aasta tagasi me käivitasime ju koostöös siis Eesti kirikute nõukogu ja sotsiaalministeeriumiga ju hoolekande kaplanaadi. Ehk siis esimesest jaanuarist 2020 alustas peakaplan ja kaplanaat, hoolekandeasutuste kaplanaat, mida meil täna, eks me näeme, kuidas uus koalitsioon sellesse suhtub, aga mul on tunne, et me täna ei pea väga tõestama, et seda on vaja, sellepärast korona tingimustes olid kaplanid, ehk siis ka vaimulikud või hingehoidjad, need, kes pääsesid ka suletud meditsiini- ja hoolekandeasutustesse, pääsesid ka nende haigete või patsientide juurde, kuhu isegi enam lähedasi ei lubatud. Ehk siis see kaplanaat ja kaplanite võrgustik, mis kohe kiiruga püsti pandi koostus siis riigi ja kirikutega, on täna ennast ära tõestanud. Samamoodi hingehoiu telefon, mis on vastu võtnud 10 000 kõnesid ja väidetavalt päästnud täna ka juba 10 elusid, rääkides siis inimeste sellisest stressist ja enesekahjulikust käitumisest sellistest tingimustest. No ma arvan, et sellises väiksemapoolses kirikus, nagu näiteks Muhus on või mitmed Saaremaa on jäädas, esimene asi minu arvates, mis tuli nagu uuena peale, on see, et vaimulikud ja ka töötegijad on võtnud palju aega juurde selleks, et inimestega rääkida. Tähendab see, millest me praegu räägin. Kus juures, eks ole, see rääkimine on olnud väga tervise teadlik, maskid asjad ja nii edasi, aga tähendab suhtlus, ütleme, vaimulikkonna ja uskike vahel on läinud minu arvates sellise väiksemas kohas intensiivselt. Nüüd teine asja on see, et puht tehniliselt jumalateenistuslikud detailid. Siin nüüd eriti palju jällegi väikses keskmises kirikus muutuda ei saa, sellepärast sellisel põhjusel, et niigi istutakse suhteliselt hõredalt, väga palju rahvast ei ole. Aga tore on märgata, et ma ütlesin, et vaimulike osa inimeste visiteerimisel on teiselt poolt nagu kaasa toonud selle, et tegelikult nende inimeste hulk, kes pühapäeviti kirikusse tulevad, ei ole vähenenud. Ja see muidu on ülitähtis koht, ei ole vähenenud.
minu arvates me oleme kasutanud kirikuosa küllaltki aktiivselt veel ühes valdkonnas. Seda ma nimetaksin selline tervishoiuharidus või tervislik harimine, et nende inimestega, kes kirikusse tulevad, pärast jumalateenistus või me oleme võtnud vastava aja, et kõigist nendest asjadest rääkida, miks maisk on tähtis, et sa ei külmeta, ei tee seda kolmandat, ei ole ju meie arsti, aga see, sellest ma olen küll aru saanud, et tegelikult see sõnum jõuab ka kodudes laiali, eriti nendesse kohtadesse, kus elavad vanemad üksikud inimesed ja nii edad. Nii et tahad või mitte, aga me oleme nagu sanitaartehniline hariduskeskus. Nii et minu arvates on üks asi, mis tegelikult oli häiriv ja õnneks nüüd hakkab nagu mööda minema, oli see, et ühes või teises kohas tehnilistel põhjustel kippus pühapäevane jutlus ära jääma. Tähendab, mingi põhjusel, kui on mitu jutlust päevas, siis tavalise jutlusele lisaks, sa istud ja ajad juttu inimestega ja sa ei jõua järgmisesse kirikusse alati. Aga see oli puht organisatsioonilist tehniline küsimus, kus võib öelda, et seda võis juhtuda kuskil septembris, oktoobris. Ja ma ütleksin nii, et see oli ka vaimulik, näiteks ka mulle endale väga häiriv. Sellepärast, et kiriku üks väga tähtis aspekt, funksionaalne aspekt on alaline kohalolek. Ja kui üks jutlus mingil tehnilisel põhjusel ära jääb, olgu see siis ka kas või korona põhjust ja nii edasi, et tegelikult äärmiselt negatiivne nii kirikule kui ka kõigile usklikele, sest see, millest jutt oli, tähendab, inimesed peavad teadma, et on jah korona, on see, et on tõepoolest ohtlik, peab ja rohkem hoolitsema sellest, kuidas sa käitud nii edasi, aga kõige tähtsam asi on see, mis on Krista selle kõige tähtsam, sa tead, kirik on alati siin, tähendab, kirikuga ei juhtu kunagi midagi. Ja kui see kirik seal metsa taga või kuskil paistab nii edasi, sa pead teadma, et kas sel päeval või sel kellel ja nii edasi on uks lahti, seal on vaimulik, kellega sa saad rääkida. Ja see on oluline. Kui see koroonaaeg algas märtsis eelmisel aastal, siis järsku tuli sõjalise julgeoleku kõrvale selline teema nagu toidujulgeolek, et kas me ikka saame toitu piisavalt. Aga eriti ei ole meil räägitud vaimulikust julgeolekust, et kas me oleme vaimselt nendeks olukordadeks valmis, milline on meie ühiskonna selline psühholoogiline küpsus, tervis, sellest me räägime oluliselt vähem. Ja kui me nüüd mõtleme tagasi korra selle ajale, mis oli ja toome kiriku sellesse konteksti, et kas Eesti kirik ja mitte nüüd ainult siis luterlik kirik, vaid Eesti kirik tervikuna mõtleb Eesti vaimsele julgeolekule ja kas me teeme ka midagi, et me võiksime ennast turvaliselt tunda? Meie ju teeme, kuidas ma siis ütlen, me teeme ju kogu aeg, ehk siis mul on küll tunne, et selle korona tingimustes kõikide või väga paljude silmad ja kõrvad avanesid ka selles suunas, et tõepoolest taibata, mis on kiriku tähendus. See sama periood, kus kirikud võisid jääda avatuks. Ma mäletan ka õiguskantsler Ülle Madise tegi päris sellise tõreda avalduse valitsuse suunal ja tegelikult tõi esile ka selle, et ka sport paljude inimeste jaoks on vaimse toimetuleku jaoks väga oluline või füüsiline aktiivsus. Ja eks iga inimene leiab ise endale midagi, aga see vaimne toimetulek kriisitingimustes tegelikult eriti minu meelest just siin sügisel või aasta lõpus nagu tuli esiplaanile küll päris tõsiselt. Aga mida meie ju oleme kogu aeg teinud ja mida kõik kirikud teevad, on ju see, et me kogu aeg palvetame maailma rahu pärast, aga ka selle pärast, mis toimub meil kodumaal,
mis toimub Eestis, me palvetame, mis tahes valitsus või riigijuhid on, me palume neile vähemalt seda, et Jumal annaks neile tarkust teha õigeid otsuseid. Me palvetame ka minu kui kiriku juhi üleskutsed iga kord, kui me saatsime taas täpsustunud juhised laiali kogudustesse lähtuvalt sellest, millised otsuseid valitsuse koronakomisjon oli teinud. See lõppes üleskutsega palvetada kõikide nende inimeste eest, kes tegelevad koronakriisiga ja nii edasi, nii edasi. Ehk siis me tegelikult kogu aeg rõhutame seda vaimset toimetulekut ja vajadust, aga ise enesest tulles nüüd kriisisituatsioonide juurde üleüldse pisut laiemalt, siis nii kaitseväe juhataja Terrase kui ka Heremi ja ajal või ka olles ise kaitseliiduga pisut seotud nii Meelis Kiili kaitseliidu ülema kui ka tänase Riha Ühtigi ka olen suhelnud ja ka kaitseväe peakaplaniga, olen alati küsinud, et kas te arvestate tõsise kriisi tulles sellega, et milline roll on kirikutel Eestis. Et üks asi on see, et meie vaimulikud on näiteks samal ajal ka kaitseliidu liikmed ja või kaitseliidu kaplanid. Aga olles hiljuti rääkisin vanglate peakaplani Tanel Meieliga sellel teemal, et mis siis juhtub, kui siis nagu tuleb üleskutse kõik rivvi ja vormid selga, et meil jookseb mingisugune kriitiline hulk vaimulike siis nagu kantslitest ära vormis siis põllule ja metsa. Et kus on see kriisikava, mis kaasab kiriku tõeliste kriiside tekkides? Ja ma pean siiski tunnistama, et seda endiselt ei ole. Ja või ka mina näiteks, või teised kirikujuhid. Et kui nüüd meil on tõsine kriis, on see siis siviilkriis või on see mingisugune sõjaline konflikt, siis mis rolli ma täitma pean? Mis on minu sõnum rahvale? Et muidugi, loomulikult lähtuvalt oma ülesannetest iga vaimulik peab alati sellist rahusõnumit või rahustavat sõnumit levitama, aga samal ajal me peame olema valmis ju ka toimima sünkroonis sellega, mida näiteks riik teeb. Või kui on lausa selline kriis, mida Eesti ajalugu on tundnud ka viimase sajandi jooksul, kus need, kelle ülesanne on inimestega suhelda ja kellele sõnumid anda, nende inimeste suud on puht füüsiliselt suletud, sest neid ei lasta eetrisse näiteks. Kas vaimulikkond või selline maasool, siis, millist sõnumit me siis, kas meist saab sellises kriisitingimustes, kas meie suud saavad sellistes kriisitingimustes ja meie sõnumid ka mingi muu tähenduse kui ainult Jumala sõna kuulutamine. Ehk siis tegelikult need kriisid on alati ootamatud, aga ma olen vähemalt nii kaua, kui ma selles ametis olen olnud nüüd juba varsti 6 aastat, ma olen tegelikult meie riigi võtmeesikutele küsinud või esitanud seda küsimust, et milline on kirikute roll sellis situatsioonis. Et kui inimeste lemmiklektüür aastavahetusel on horoskoobid, siis kas kriisi tulles otsitakse üles sensitiivid või riik näeb partnerina siin hoopis kirikuid? Ma arvan, et tegelikult nähakse ikkagi partnerina kirikuid. Ja siis on küsimus, aga mis on siis meie sõnum? Nii et see on nagu hästi suur, see on päris suur ja lai teema, kus küsimusi on hetkel minul rohkem kui vastuse. Ma tahaksin rääkida sellest, mis juhtus Soome talvesõjas. Soome talvesõja kohta on olnud väga palju teaduslikke raamatuid küll ühest ja teisest ja kolmandast aspektist, aga just umbes 1,5 aastat tagasi, mul tuli nüüd selle Soome autori nimi meelde, oli siis raamat, mis oli pühendatud Soome sõduri psüühikale ja psüühele üldse talvesõjas. Mis moodi inimene tunneb ennast, kui tema pihta tulistatakse mürsuga, mis juhtub siis, kui tema kõrval on kõik surma saanud ja tema on elud ja kogu see pinge ja nii edasi. Ja siis ja mis sellest uuringust siis selgus, et me räägime praegu Soome talvesõjas 1939-1940, selgus, et Soome sõduri psüühilise stabiilsuse aluseks oli Soome kirik.
Ja noh, põhimõtteliselt noh, nagu kaks asja oli Soomes sõdurile kõige tähtsamad, oli kirik ja ema.